Ci lo̱c kɔn tɛth kä cikɛ kɔn ner malä thiaŋ can dar kɛ run waŋ kɛ thaw ni kɔn tin gör wek kä Nuer.tv pam jɛ guan dial bia jɔr bia liŋ tin ni man wini mer yaŋ dɔ pal bɛ rar wal kɛ cäŋ kɛ rɛw kä pay mɛ ŋuan päthni. Run ba dɔr dar wini jɛn dar wini dhiec kɛ jɛn ben nöŋ lär kɛ thoŋ ni tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nyamɛn gör wa ba lar kɔn a lar tɛth kä luay kä nɛy diaal tin kɔn a ci cuuc kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ kä tin diaal lat kɛ kɔn rɛy wec kä South Sudan kɛ tha̱a̱ŋdɛ kɛ lär Kuɔth. Ciɛ lär tɛth kä luay kɛ kui̱ kä ɣöö jɛ lar Kuoth ɛ ɣöö cu lia̱a̱ ran cu celebrate. Duŋdɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ tɛth luay mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ lat te kɔn kɛ good news mi ci tuɔɔk kä ram mi ciek kɛ ram ɛnan la jiɛc ni ciaŋ. La ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la bo̱w na gua̱thni diaal kɔn a te Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram mi ciek kɛ ram ɛnan kur direction la käp nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Uganda tin kɔn a bök kɛ naath kɛn la pilot kɛl kä South Sudan. Mi la wee gua̱thni diaal kɔn a bök kɛ naath thi̱n kä Tunja nɛy tin bök kɛ naath kɛ rɛy dhɔaaran kä lo̱ŋ i̱ cuk a wee rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir County. Ci yiëëdɛ cɛ jiɛn pan kä Juba, South Sudan, dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luri Hospital ala ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛn thi̱n ɛn puɔ̱nydɛ ram mɔ ɛ good news kä nɛy diaal tin kɔn a nak kɛ baŋ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛn kɛ juey a ko̱n ruac nan ca rat ji̱ ja̱th ni gi̱eŋ ni ca jɔw mɔ ca ji̱ nɔŋ ɣöö jɛn ci puɔ̱nydɛ. A wacɛ moc kɛ juey kä känɛ dɛ cop kä doctor before känɛ ni wä kanɛ ni thɛm jɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Mi ciek kɛn nɔmɔ bia tekɛ liŋ thi̱n nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ram a la jiɛc ni ciaŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la wä gaat wä kɛ nä. Kä jak naath kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ rɛy yiër in tämɛ te di̱t man kɛ di̱t wuni kɛ gaat in nyin tiɛɛni kɛ män ti rɛy dap kɛ rɛy pi̱i̱ni. Nɛy tin kɔn kuan na displace kɛn ciɛɛnikiɛn ram ɛnan ku map South Sudan la wä ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ugandese kɛ ɣöö jɛn ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä na kɛn jɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛn ca luɔr Kuoth Nhial ci wä cɛ wuɔth kɛ cɛ kɛ riny. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ good news mi di̱t ɛlɔ̱ŋ a wee kɛ mal. Ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ba rat diɛn nyɔk kɛ mi go̱o̱rä ni jɛ mi bin kulɛ jal kɛɛl kɛ Ugandese kɔn la wana wa kä bo̱o̱kɛn. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱o̱rä wä bi ben nhiam kä kɔn diaal kɔn nɛy tin diaal kɔn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc in ɣöö ti la yɛn ka lät. Yɛn na mi ti kui̱ cuŋä gɔaa kɛ puc in ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ la ɣöörɛ. Mi ciek kɛ nɔmɔ mi di̱t mi ci Kuoth ɛ lät kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, especially gaat diaal kɔn li̱w rɛy yiër in täämɛ. Kɛnɛ män tin di̱t in diaal kɔn li̱w cɛ jɔɔy puc in ɣöö Jinub ɛ wec mi ca kä dap thi̱n mi na̱k kɛ ni kä baŋ rɛydɛ. Kɛ ɣöö mi li̱w ram mi nan kukɛ lɛ jakä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ kään cikɛ te rɛy duëli. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ li̱w ɛ näk kɛ juɔc ɛ ka̱n näk kɛ tet kɛ ɣöö jɛn guiyɛ rɔɔdɛ thil dɛ mi dee jɛn na. Jɛn mi li̱w ɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram ɔ jɛn kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ jɛ lor, ci Kuoth cɛ gaak, cɛ Kuoth cɛ nɛy tin kɔn in cuc te rɛy yiër ɛ jɛn cɛ kɛ luäk kä cɛ kɛ ɣɔr. Mi ciek kɛn ɛmɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ wä pay la jäl kɛɛl kɛn ɛ nɛy tin kɔn kuan a la wä buɔmɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn la wä riaw wä kɛ bo̱k thi̱n wur kun a la wä kä map South Sudan. Wur la nyuɔ̱th na dho̱r ciëëni diaal tin kɔn tin cɔal kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ i̱ jɛn gua̱a̱th ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö ba ji̱ kɛ ba kɛ nä. Mun ni ɣöö jɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛn cɛ wuɔth kɛ cɛ kɛ riny cɛ wä la ɣöö ci Kuoth wec la Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn cɛ cɔl. Mi ciek kɛn nɔmɔ tɛth thi̱n ɛ tämɛ rɛy dhɔaar kä Juba, South Sudan cɛ tuɔɔk pan, lakin cia bä ŋa̱ liŋ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec. Duŋdɛ ɣöö ba nɔŋ yɛn Nuer.tv kɛ kɔn la ji̱ dha te cuŋ alɔ̱ŋ kɛ guɛɛr wec. Mi luɔ̱n ɣöö mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn an bek kɛ nɛy raar tɛm kɛ jɛn wä ki̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö tɛth luac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ Kuoth malä cɛ mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth malä cɛ mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ lar kɛ nɔmɔ ɣöö ji̱n gɔaa ni jɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kui̱ cuŋä. Ɛ lo̱ckun tɛth yɛn nɛy diaal kɔn ɛn yɛn muɔɔrikun ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ rɛy li̱eth kɛɛl kɛ gaatkun nɛy diaal kɔn pa̱r kɛ mi na̱k kɛ baŋ rɛy wec. Nɛy tin kɔn but kɛ mi juɔc kɛ kɛn ciaŋ nɛy ti wa nöŋ ni jur kɛ kɛn bakɛ bɛ näk kɛ riath nhiali. Mun ni ɣöö ci Kuoth ɛnan cak yɛ jɛn cɛ gaak. Cɛ ram ɛnan la wuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ ram ba la wä go̱r ɛ dɔ̱ŋ bɛ la wä cɔk cɔk bi dɔ̱ŋ bɛ dɔɔr la wä pɛn rɛy yiër. Mëë kua wä ba nhiɔm nhiɔm puɔ̱nydɛ ram mëë kua wä la ŋa̱cni gɔaa mi luɔ̱n wä jɛn. Ram ba la go̱r kɛ rɛy ni ti wek kɛ ben tɔ dɔ̱ŋ bi dee kɛ bikɛ lɛ wä pɛn rɛy yiër. Nɔmɔ ɛ good news mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔn lät ɛ Kuoth ɛ nɔmɔ ciɛ lɛ raan. Mi luɔ̱n wä Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ ciɛ lät kä kɔn cɛ ram mɔ cɛ naŋ ɛ jɛn mi nhiam ɛ nɔmɔ ben ɛn walɛ mi rɛw dee wä jɛn ca jɛ lar ɛ wä tɛk kɛ nɛy ti ci yiëc kɛn cikɛ jiɛn ti ca nä nɛy da̱ŋ rɛw. Nɛy tɔ̱tɔ̱ wanɛ kä kam dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Luri kɛnɛ Juba. Ɛ jɔw mëë kulɛ wä kä cap diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö rɛy wec in tämɛ jɛn cɛ gɔaa la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ yɛn nɛy tin kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Tɛk kɛ nɛy ti ŋuan ti thi̱n la families kɔn yɛn nɛy diaal kɔn la jäl ca jɛ lar ɣöö kɛ cap cikɛ ji̱ kumɛ kɛ nɛy ti kɔn ca nä gua̱a̱th ɛnɛn ti thi̱n. Mi luɔ̱n wä yɛn nɛy ti kɔn la jäl in gua̱a̱th ɛmɔ tiɛtdɛ jälkun ka dɔɔr pa̱nykiɛn kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. La ɣöö däk ɛ ca däk ni kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Ugandese cɛ kɛ mam kam dɔɔr ka dɔɔr ma̱a̱c kɛ naath ɛ kɛn. Go̱rkɛ ti cam kɛ kɛn kä kɛn nak kɛ naath ɛ kɛn. Mi luɔ̱n wä yɛn mi jäl naath cuarɛ la jäl ɛ ciet ti yɛr ɛ wec mi tekɛ mal wec thilɛ mal. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti cap ti wac ca nä dhɔ kam dhɔaar mi cɔal kɛ Luri kɛnɛ Juba. Ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ruac ɛmɔ cɛ ben kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋ ni malɛ may they so rest in peace. Ɛ kɛ tɔ̱ kɛ mal kɛ nɛy ti tɔ̱ ca jɛ lar ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nɛy da̱ŋ rɛw. tɔ̱tɔ̱ ca jɛ lar ɣöö kɛn kɛ Nuäri nakä kä bakä mi naan wa jiɛn kɛ piny rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ jɔw mɛ a wä kä nɛy diaal kɔn te rɛy jal ɛn ɣöö yɛn bia rɔ̱dun niɛ kɛ jal ɛn jäl kɛ naath rɛy wec wec thilɛ mal ala ɣöö ɛn tämɛ jɛn yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Jubɛ thilɛ mi la yɛn a ŋäc ɣöö tɛkɛ mi a tuɔɔk ni piny cieŋ lakin piny cieŋ te ti jiɛt lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn tämɛ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mal thilɛ jɛ kä ji̱n mi wa ji̱ wä ji̱ gɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n ɛ cä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱ ram kɛl mi ti kɛl kɛ ba ji̱ näk kɛl. Ɛ jɛn ca biɛn an lat kɛ kɛ lɔcdiɛn cɛ waŋ kɛ kɛn cikɛ thil gua̱a̱th nyuurä. Gua̱a̱th diaal tɛ kɔn tëë ca päl kɛ ɣa̱c ɣöö gua̱a̱th ɛ tɛ ɣa̱c ɣöö tɛ nyuurä thi̱n ɛ tämɛ ɣa̱c ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛy jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr ɛ cɔal Western Equatoria ɣöö a wee gua̱thni diaal in kɔn in tekɛ thi̱n i̱ wän la juɔc kɛ na thi̱n ɛ kɛn cikɛ wee dee thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Wun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mɛ ci ji̱ ɣa̱c ɣöö lar kɛ gɔn ɣöö kɔn canɛ gaat tëë kɔn dee ca displace kä dhɔr mi cɔal kɛ Equatoria State kɛn pa̱nykiɛn tämɛ go̱rkɛ jɛ ji̱kiɛn ɣöö bakɛ luɔc ciɛnikiɛn. Plus kumɛ mi la kumɛ SPLA-IO kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɛ yɛn ca biar kɔn tëë gua̱a̱ ma biar rɔ̱dun niɛk kɛ ɣöö kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ca naath ca kɛ näk kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ji̱ ti kɔn näk kɛ naath ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia te ŋäc thi̱n ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ ca ilar yic kɛn cikɛ jiɛn kä kɛn ji̱ kɛ näk kɛ ca kɛn näk rɛy duɔ̱p. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛnan ci ben kä nɛ kɔn. Nyam mi cɔal kɛ Adut Kiɛɛr ca lar panɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n gi̱n ɣöö derɛ wä kä kuäär ni Doctor Riek Machar. Ruac ɛmɛ ba nyɔk kɛ mi luɔc jɛ yiëë ɣöö jɛn cɛ kän kän ɛ wä a kɔn ruac ɛnan ca luɔc jɛ wä nɛ kɔn. Mi luni ɣöö jɛn ca pen wä. Adut känɛ ni wä ŋuɔ̱tdɛ lakin ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi kɔ insist ɛn ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö bɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi liɛmnɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Adut Kiɛɛr wa go̱o̱rɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn ca duɔ̱p ca yɛ block ɛ kɛn. Wa jɛn cɛ tekɛ meeting kɛ kɛ pan duŋdɛ ɣöö jɛn wa cɛ lar nath jɔc ɣöö ɣän ɛ math bä wä nhiam wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Adut Kiɛɛr cɛ lät ti gɔw cɛ kɛ tuɔɔk lɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ni kä guilɛ ni naath. Nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ di̱t wec kä South Sudan ɣɔn ɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la ram mi dee gɔaa mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö nyɛ ja̱a̱ni ti ciɛ mani tekɛ kɛ tɛr mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö bɛ wä mi wä wa jɛn ta̱a̱ nan lat kɛn jɛ nɛy ti kɔn ruac. Nɔŋ derɛ tuɔɔk ɣöö derɛ jiɛn ɛ bɛ Gat Machar bɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi wä wä thi̱n ɛ wa mat kɛ kɛn ɛ gua̱n mi wä kɛ wa mat kɛn ɛ gua̱n kä dɔ̱ŋ bi nɛy tin kɔn kua wec kuay lɛ dee kɛn ɛ ba kä tiam ɛ kɛn. Jɛn dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔn ɣöö bi Adut bɛ wä duŋdɛ ɣöö jɛn kɛn ɛ cop pan yɛn nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci ya̱t gua̱thni diaal kä go̱o̱r yɛn ɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Cɛ dee jiɛn ɛ puc ɛ la ɣöö jɛn cɛ dee wä. Mi luni ɣöö wa ca wä block kɛn ɛ cop thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel ca ciekdɛ ca nyɔk ɛ nööŋ rɛy kuäärä. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kumɛ jɛn ɛ kumɛ Gɔl Mayar. Ɛn tämɛ ruac thokdan ɛ Bol Mel kɛn man dhɔaarä kɛn diaal ka kä politic kɛn diaal kɛɛl cikɛ bɛ rɛy. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk bä ɣöö ba nyɔk kuny la vice president kɔn Bol Mel guic rɔɔdɛ ɣöö jɛn bɛ la jɛn president wec kɛ gua̱a̱th mi a benä. Kumɛ cɛ tɛ̈r ni gɔaa lɔ̱ŋ a ruac ɛmɛ wek kä yɛn Nuäär diaal bä ɣöö mi wä tɛ̈r ram wä ben kuäärä cäŋ kɛl. Leny rɔɔdu mäni muɔɔr mäni ni ciekdu kɔn mäni ɣɔɔku. Ala ɣöö kumɛ wecdan ca wec mi gɔaa lɔ̱ŋ wec mi dɔ̱ŋ gɔaa nyin kä diaal lat kɛ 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 duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ ɣöö mi ci ben rɛy kuäärä bia kui̱dun bia yi̱ŋ jɔm. Ji̱ Gɔl Mayar ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ mani diaal kɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö rɛy wec nan kä South Sudan kui̱ wec kɛɛliw bɛ la duniɛn gua̱a̱ ŋɛn ŋɛt ɛ bia wä jiök yɛn tha̱a̱ŋ nath bia wä jiök la ɣöö wec kɛɛliw bɛ wa wec diɛn ruac ɛmɔ cɛ ben kä cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ la ram kɛl mi ca nyɔk ɛmɔ kuany kɛ jɛ ɛ kumɛ mi ca la kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ɣöö cɛ ben nhial cɛ la kuäär. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä luɔc jɔ̱ɔ̱ŋ walɛ rɛy dhɔaaran kä Luŋ Cuk ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c pan ɣöö i̱ ko̱r cɛ rɔ nyɔk kɛ nyieny thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ ŋuani kɛn kɛ kui̱n ɛn ti kɔn ɛ ci li̱w ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. Kɛ gua̱a̱thdan ɛ ci wä jɔ̱ɔ̱n ɣöö yɛn cuarɛ nyɔk kɛ bä raar cäŋ ca nɛn yɛn puɔ̱nydɛ muɔɔr cu yɛ cia kä social media. Duŋdɛ ɣöö ka̱cni diaal ɛ kɔn ɛ ca kac ɛ tɛk kɛ nɛy ti jiɛn bäŋuan ca näk kä a i̱ ɣöö kɛn diaal kɛ ka̱cni. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w kui̱ni kɛn diaal kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw. Mi luni ɣöö cä yɛ bi la̱r pek ɛ ɣöö i̱ pek ɛmɛnɛ kɛnɛ pek ɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw kä kɛ nɛy tin diaal ɛ tɔ̱. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r yɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn yɛn nɛy diaal kɔn a bia na bia kä näk kä social media bi yɛn a bäk raar kɔn lat yɛn mi ci ma thuɔ̱c ciɛ ganun. Cuarɛ ja riäŋ a raar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci bi tekɛ more followers kɛ kui̱ kɔ la̱r jɛ gɔ̱a̱n ɣöö i̱ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci lia̱a̱ cɛ di̱t thi̱n. Ala ɣöö lia̱a̱ ciɛ jɛn an a ben a jak kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ji̱ follow nɛy ti ŋuan ɛ kɛn. Dee nɛmɛ dee ka̱m gaat diaal kɔn a la ŋal gɔ̱a̱r ɣöö jɛn nɛy ti kɔn ca jɛ gɔ̱r nɛy ti jiɛn bäŋuan ci li̱w dhɔr mi cɔal kɛ Luŋ Cuk kui̱ a i̱ ɣöö jɛn nɛ kac puɔ̱nydɛ a i̱ ɣöö bi ba. Ala ɣöö jɛn näk ɛn na ka̱n ɛn na. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö na a i̱ ɣöö bi ba jɛn näk ɛn na ka̱n ɛn na. Kä ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn ka rɛy yiër ala ɣöö rɛy dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luŋ Cuk ɛn tämɛ kɛn cikɛ thil dɔ̱r cɔɔk. Ka mi̱th cɛ nɛɛni ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ala ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tin kɔn in ci tiw rɛy dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Luŋ Cuk. Ruac now ka cam ŋä nä rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Luŋ Cuk. Ala ɣöö puɔ̱nydɛ yiër Upper Nile State. Jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö cɛ dee tekɛ gi̱i̱r kɛ gua̱a̱th mi duŋ tit kɛ ɣöö mëëdan ci White Army cɛ rɔɔdɛ yuɔth jɔw. Kä nɛ kä moc kɛ mulaak ɛ tämɛ rɛc pät tekɛ mulaak. Ɛ ram mi wä rɛy wec cam rɛy ni̱n tɛɛ bi ben ɛ guɛy jɛ bi cuɔm ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ri̱ŋ nɛn te kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ ɔ. Larɛ jɛ Mer Akuɔl ɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ ɔ ka cam ɣän rɛy yiër. Ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ca kä la, ca kä yuɔr ɛ yiër. Ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä go̱rɛ jɛ gɔaa bä ɣöö yɛn mi tɛkɛ mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Bia rɔ̱dun jak kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia la liɛpɛ ni mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ cuarɛ na cuarɛ kä näk kɔn nɛy ti di̱t ni kɛn ɛ tämɛ la ka li̱eŋ. Especially kɔn nɛy ti kɔn ruac kɛ thoŋ nath ŋäc jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn liɛŋ kɔn kɛn kɛn nɛy ti di̱t ni kɛn kä kɔn. Cuanɛ ciɛ man kɔn cuanɛ kɛ näk kɛ ruaacni ti kän cop gua̱thnikiɛn. Lɔŋicu County ci ji̱kɛ cikɛ nyieny but ci wuni nyieny kɛ wuni ja̱a̱ni. Mi luni wä wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nyieny kɛ wuni ja̱a̱ni. Plus kumɛ SPLA-IO mi la kumɛ South Sudan kɛɛliw. Kumɛ SPLA-IO mi la kumɛ South Sudan kɛɛliw. Gaat Jinubin kɔn in go̱r kä jɛ kɛn ɛn ɣöö dee wec South Sudan dee tekɛ freedom. Mi luni ɣöö kɛn i̱ kɔn ca ko̱r ɛmɔ ca i̱ tɛrɛ kɛn rɛy wec kä ca rɛy ca kɛ mɔc kɛ mi cam kɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ca ji̱ lar ji̱ raan ɛ ɣöö ji̱n kuɔleni. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ White Army ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɛy lɛ mɔc kɛ mulaak ɛ kɛn. Ca Ja̱a̱ŋ ɔ ca kɛ jak kɛ ɣöö kɛn ci wä rɛy yiër kä ca kɛ wä cam. Ɛ rɛy tin kɔn in cɔal kɛ rɛy yiër. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔn thil gua̱a̱th mi dee kuändɛ jɛ thi̱n kɛ ɣɔw cɛ tekɛ pi̱w ti nyin ŋuan. Ruac ɛmɔ kɛl kä tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn mi luɔ̱ni ɣöö rɛy dhɔran kä Unity State ci nhial mi di̱t cɛ dɛm tin ɛlɔ̱ŋ ma ley. Ɛ Kuoth mal te kɛl kɛ nɛy diaal kɔn in te kä Unity State, especially nɛy ti kɔn te kä UNMISS. Ɛ Kuoth mal te kɛl kɛ kɛ ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi pal nɛ kɛ rɛy dhɔran kä Greater Fangak kɛ nyɔc ɛnan ti thi̱n. Luɔ̱ni ɣöö jɛn wa thɔɔl cikɛ ben nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thɔɔl ŋi̱i̱c yɛn ɛ gɔ̱a̱n te mɛ la ɣöö kɛ rɛt kɛ rɛy yiër. Mi ca raan ji̱ cuŋä kɛ la ko̱t kä rɛy bieyni ba rɔ kulɛ bä tɔ̱w kɛɛl kɛ naath kä thɔɔl ɛ gua̱n yiäärä. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci raan la te cuŋä cɛ pi̱w la kɔɔdɛ la ɣöö köödä jɛn thi̱n la cua wɛ cam ni naath. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn te mɛ cɛ thɔɔl cɛ kɛ ɣöö raar ɛlɔ̱ŋ pal nɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ tek gua̱a̱m ɛ gɔaa kɛnɛ nɛy tin di̱t kɔn ca rɔ bar. Wuɔ̱thni thuɔ̱cni ciɛ gua̱th diaal kɔn tek kɛ thi̱n ɛ Kuoth mal te kɛɛl ɛ kɛ. Ŋuɔ̱nɛ kɛ mi lua̱k ni bä kɔn nɛy tin diaal kɔn dee naath dee kɛ luäk kɛ wal malaria kä tin kɔn ɛ cop gua̱th diaal kɔn dee kɔn thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ organization ɛ dan in gɔaa lät kɔn kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ Thɔn Med Organization. Ɛ Thɔn Med Organization. Thɔn Med Organization cɛ stem gɔaa cɛ kuany ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan tin kɔn in te wi̱i̱ ti te rɛy yiëri. Kɛ lo̱k thia̱a̱cni kɛnɛ tɛtni mi luɔ̱ni ɣöö tämɛ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱ni kä köl tin tɔ̱ yɛ la ɣöö jɛn kɔk wɛ köl tɔ̱ yɛ ti kun a rɛ la wä thɔr kɛ kɛ. Mi ji̱ nuäär kä go̱o̱ri jɛ gua̱n ɣöö ji̱n bi lät kɛɛl kɛ Thɔn Med Organization. Kuɛ Thɔn Med Organization kuɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy ti naath go̱o̱ri yio̱k ku ti $10. Ɛn raan go̱o̱ri jɛ yio̱k ti $10 nɛy diaal kɔn ti kui̱ yiër. Ɛ cäŋ a ji̱ ram mi mi̱th ni ji̱n bä kä seni liɛŋ. Yuri Thɔn Med Organization yuri ɛ yio̱k ri tekɛ ji̱ tɔ̱ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ luäk a gaat tin kɔn in thɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Greater Fangak kä luäk a nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaran, dhɔr mi cɔal, nɛy tin kɔn te ca juɔc kä Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tämɛ lat ɛmɔ cɛ step ɛmɔ cɛ kuany luɔr nɛ Thɔn Med Organization yɛn nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi la go̱r yɛn i̱ support mi gɔaa mi luäk rɔɔdɛ wur, organization mi cɔal kɛ Thɔn Med jɛn cɛ jɔɔy la ɣöö waŋ nuɔri lät ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Wiakɛ bia pecdiɛn bia jɛ wä thac jɛn puɔ̱nydɛ bia wä jɛ ca gɔ̱r Thɔn Med Organization. Mi luɔ̱ni ɣöö Thɔn Med ɛmɔ mi wi̱i̱ jɛ wä jɛ bia cu puɔl ɔ kä ji̱n bä bi email ikiɛn diaal amäni contact ni kiɛn bikɛ cu jɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn mi cikɛ yio̱w ti $10, $10 cäŋɛ ni wa̱a̱ri cakɛ luɔ̱ŋ kɛ cuɔth ɛ kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö $10 mi go̱r kɛ ni kä kɛ ji̱ ku kɔn la di̱ kɔn i̱ kɔn cal kɛ nuɔ̱ri kɛ kɔn i̱ ti nyin ŋuan wi̱i̱ gua̱r ka̱n mɛ tet kɔn. Kɛ kui̱ kɛ ba gaat kɔn ba kä nɔŋ lo̱k thia̱a̱cni kä kɛn pa̱nykiɛn ba kä moc kɛ mi cam kɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ti ti kɛn kɔn ben kä yɛ wal inɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋuɔ̱ɔ̱n nɛ kɛ mi ta̱yɛ jɛn rɛ jiök kä nɛ mɛ tɛkɛ ti ŋuɔ̱ɔ̱n dal kɛ rɔɔdɛ ti rɛy wec kä South Sudan la ɣöö jɛn ca köp liɛc liɛc ca lia̱a̱ rɛydɛ duŋdɛ ɣöö ka̱n tuɔ̱ŋ kɛ ni kiɛ thi̱n. Gua̱a̱th mi a ben ɛ jɛn bɛ tuɔɔk ɣöö ba kä ba tuɔ̱ŋ kɛ ba kiɛ thi̱n. Kä ram mi ci mi̱th kɛ ciɛtdɛ bi thiëm ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ guic mi a guic jɛn ɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal kɔn la dual kɛ ciɛtdɛ rial a rɔ̱dun kä köp ɛnan go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba moc kɛ ciɛtdɛ. Ɛ la ɣöö ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn rɛy wec kä South Sudan ɛn puɔ̱nydɛ rɛy wec kä Juba. Ca köp liɛc liɛc jɛn ca jɛ köp thi̱n. Kä nɛy ti kɔn ɛ ba jɛ cam ɛ kɛn pua̱nykiɛn kui̱kɛ. Duŋdɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ ba mi̱th mi̱th ba jiäk kɛn kɛn ŋuankɛ. Ruac ɛmɛ a wëë kä nɛy diaal kɔn jɛ rɛy wec kä South Sudan tin guɛc kɛ jɛ kɛn. Ɛn ɣöö in wec tɛk kɛ mal wec thilɛ mal. Duŋdɛ ɣöö jɛn ca bi lar yɛ lɔ̱ŋ ɛ wänikä kɛ ɣöö gua̱a̱th nan wä ji̱ jiɛɛn wä wur thi̱n bi nɛy ti kɔn in tekɛ ciö. Kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ cu nam. Ɛ la ɣöö bikɛ cop ba ji̱ jiɛɛn lɔ jek ba jiɛɛn kiɛ lɔ rɛ̈ɛ̈r piny thilɛ ŋa maar ji̱ jiɛɛn ti kɔn in cam kɛ nɛy kɛn. Duŋdɛ ɣöö bä yɛ la lär yɛn can diaal in kɔn in ca juɔc kä UNMISS ni. Amäni nɛy diaal in kɔn te gua̱n ti tɔ̱ ɣöö ji̱n mi lätdi. Bi lät kɛ tha̱a̱ŋ ti kɔn ŋäc jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ la gua̱a̱mdɛ la gua̱a̱mdɛ gɔaa kɛ ji̱ kɛ ja̱l. Kɛ ɣöö rɛy wec tɛkɛ min mi ca la̱th thi̱n kä bi ji̱ kɛ thiëm kɛ ta̱a̱. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ bä rɔɔdɛ ga̱r a tɛmɛ pi̱th kä yɛn diaal yɛn ɛ kɛ diaal tɔ̱ nɛɛnɛ tɔ gua̱a̱mɛ ma yɛn diaal pär. A Kuoth malɛ yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋɛ. Banɛ jiɛŋ wä dee still nɔ dɔ̱t tɔ bi te waŋdɛ tɛk kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn bɛ wä rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben nhial ŋuɔ̱tdɛ still ba ka̱m yɛ. Mi nɔŋ diɛn ci dee pa̱t wee duŋdun yɛn nɛy ti kɔn la yɛ lär ya nɔŋ rɛy. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ka̱n nyin ko̱ti kɔn ci lat ka̱n kɛ nɔŋ rɛy. Ɛ ɣöö ca pay na wat ɣöö ji̱n mi lat di ciɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ gɔaa ɣöö ta̱a̱ thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋän ɛ ŋäram kɛl mi tɛɛr ɛ ko̱r kä ko̱r bä ko̱r man gan. Mi luni ɣöö ko̱r ciɛ cɛ cɛ rac cɛ cɛ rɛc ko̱r wurä. Mi nɔŋ ŋän ni mi ci rɛy di te ti̱n ni ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ ca bɛ ji̱ ci rɛy di te ti̱n ni ca bɛ lat. Cu rɔ nyɔk kɛ luny jɔw lo̱o̱k. Ruac ɛmɛ jɛn an dee nyɔk kɛ mi lar ɛ ji̱ ji̱ ram mɔ mi ŋäc jɛ ko̱ ŋäc yɛn rɔɔdun tämɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛ cɛ tekɛ ti ŋuan ɛ ciɛ nööŋ. Especial today dee ruac kɛ tha̱a̱ŋ nan diɔ̱k. A kɔn ruac nan ɛ ca lat lakin tin diaal kɔn ɛ ciɛ nööŋ kɛn diaal riwdiɛn cä kɛ jiɛ. Ala ɣöö kɛn kɛ tulay. Thilɛ rɛydiɛn mi la thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ ŋäc gɔaa ɣöö mi ci nööŋ rɛy kä ka̱n ɛ bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ cu rɔ nyɔk kɛ luny kä Nuer.tv. Kɛ ɣöö Nuer.tv jɛn nööŋ ni ti tek ti go̱r kɛ ɣöö jɛn ba wä nyɔk kɛ mi jek ti ti kɛn kɔn ɛ bɛ nööŋ yɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Pi̱th kä yɛn diaal kɛ ba lɛ jek kɛ thaak ni kɔn ti go̱r ti wee kɛ ben tɔ̱.